Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini April ni 2 zanlam thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang pawl cu Rangoon khuapi ah a peh in bom puak thawmvang theih ding a um ih, ralhrang in kilhimnak an uluk. Thlakhat sungah Shan ramkulh saklam ih bom kammi ruangah nunnak liam minung pathum an um zo ih, minung 11 in hriamhma an ngah. Ralhrang in Ṭamakhan khuathar ah inn 400 kiangkap an urkang. Palpuah bom ruangah Sami tualsungmi pakhat a nunnak a liam. Ralhrang ṭuan ding dan serhsan in kaiawknak le sumpai dil ih hrinhrohnak a tam vivo ti pawl an si ding. Rangoon khuapi ah a peh ih bom puak thawmvang theih ding a um ih, ralhrang in kilhimnak an uluk. Rangoon ramṭhen peng hrekkhat ah tuihrawng bom puak thawmvang a peh in theih ding a um rero ih, ralhrang lam in kilhimnak lamtui hlan hnakin an khauh sinsin, tiah tualsungmi pakhat cun April ni 2 ah a sim. March ni 29 ihsin mizan April thla ni 1 tiangah Tanhlian, Mayangkong, Yangkin, Hmawbi, Chautada, Myaudakong le Tlakita veng pawl ah bom puak thawmvang theih ding a um rero. Bom puakmi pawl cu ralhrang pawl ih umhmun khuarnak sakhan dangdang ah le veng lalzung kiangkap ih puakmi a si, tiin tualsungmi pakhat cun simfiangnak a nei. Mizan April ni 1 ah Hmawbi peng Kulung veng ih um ralhrang ṭuanzotu inn hmaiah bom voihnih a puak, tiin kiangkap um tualsungmi pawl hnen ihsin theih a si. Bom a puak ihsin minit 20 hrawngah ralhrang pawl an ra thleng. Cutiin lamzin par ih mipi veivak pawl zohfelnak an nei. Tu ah Hmawbi ih bom puak voihnih a um zo ih ralhrang pawl in kilhimnak lam an khauh zet. Tuihlan ih an tuah dah lo vekin hmunram zohfelnak pawl an nei ṭheu, tiah a sim bet. Bom puak thawmvang theih ding a um phah rero ruangah ralhrang pawl cu phuaikhat ah minung 10 ṭhen aw in khuasung le veng sung ih mipi veivak pawl nitin tein zohfelnak an nei ṭheu. March ni 27 khalah Rangoon khuapi sung Suli Phaya lamzin Ṭawengkung Chautada parah bom a puak ih mino panga in hriamhma an rak ngah thu theih a si. Thlakhat sungah Shan ramkulh saklam ih bom kammi ruangah nunnak liam minung pathum an um zo ih minung 11 in hriamhma an ngah. RFA in cazin an lakkhawmmi sung ihsin Shan ramkulh saklam March thla sungah palpuah bom le hriamhrei dang ruangah tualsungmi pathum an nunnak a liam zo ih hriamhma ngah minung 11 an um thu theih a si. Shan ramkulh saklam mipi hriamkai pawl kom le ralhrang karlak ah kah awknak nasa zet a rak suak zo ih cuih kah awknak ih thianfai lomi palpuah bom le hriamhrei hrekkhat a tang lai. Palpuah bom pawl ruangah Kutkhain peng ih mipa pahnih an nunnak a liam ih Namatu peng ah hriamhrei tantami lekpi pha in kum 13 mi nauhak pakhat a nunnak a liam. Taksa peng hrekkhat sungraltu pawl telin hriamhma ngahtu pawl cu Kutkhain peng ah minung pariat, Namatu peng sungah minung pakhat, Hupan peng ah minung pakhat le Namkham peng ah minung pakhat pawl an um. Hitawk hmun pawl ah palpuah bom le ralthuam hrekkhat tang laimi pawl thianfai dingah le bom lak ihsin kilhim awk dan ding thuhla sim awk ding a thupi zet, tiin Ṭa-au nunau pawl kom ih thusim theinak ṭuanvo neitu cun RFA thuthang ah a sim. TNLA cun an rak lak zomi Ṭhawe khuasung pawl ah palpuah bom le ralthuam tangmi thianfainak an nei rero. RFA in cazin an lakkhawmmi vekin Shan ramkulh saklam January thla le February thla sungah palpuah bom le hriamhrei thianfai lomi ruangih nunnak liam pawl lakah nauhak telin minung pasarih an um zo ih hriamhma ngah minung 28 an um zo, tiah theih a si. Ralhrang in Ṭamakhan khuathar ah inn 400 kiangkap an urkang. Kachin ramkulh Phakan peng Ṭamakhan khuathar ah ralhrang le Shan nipi tusit pawl kom in March thla ni 3 ihsin khuasung tlawng inn le phungki tlawng telin inn 400 kiangkap an urkang zo thu tualsungmi pawl cun RFA thuthang ah an sim. Yua le Lammaci khuasung inn khal a zaten an urkang ṭheh. March ni 3 ihsin khuasung inn pawl an urkang thok ih March thla ni 17 lawngah khuasung kan lut sal thei. Tu ahcun Mungin ah kan um, tiin a sim. Ralhrang lamṭang khuasungmi hrekkhat le Lailak tlawng zirhtu siamah pakhat ih hohanak in inn an urkangmi a si ih, inn urkangnak ih tel hrekkhat phungki tlawng le tlawng inn meikang lakah nunnak liam an um thu khal theih a si. Khuasung ih tlawng inn cu sasit ṭhahna ih siannak an pek kum 3 lawng a si lai ih, tu vekin a kangralmi cu thin a nuam lo zet, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Khuasung mipi hrekkhat cu kah awknak a suak hlan ihsin hmun himnak lam ih tlansuak an rak um zo ih, nunnak liam le hriamhma ngah an um lo thu theih a si. Nazi 4 kiangkap ihsin an kap aw thok ih, Nazi 4 hlan ihsin tualsungmi pawl in khuasung an suahsan hai. Culen a tlansuak thei lo pawl khal tlawmngai pawl ih bomnak thawn an run suak ṭheh thei ih, tualsungmi nunnak liam le hriamtuar an um lo, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tamakhan sakhan ih umhmun khuar ralhrang Khamaya 119 le KIA le PDF ṭangrual pawlkom karlak ah February ni 26 ihsin March ni 9 tiang ni 13 sung kah awknak a rak suak. February ni 26 ihsin kah awknak a rak suak thok zo nain a thok ah khuasung siatsuahnak a um lo. March ni 3 ihsin ralhrang in datsi hmangin khuasung inn pawl an ur kang, tiin tualsungmi nunau pakhat cun a sim. Tu ahcun ralhrang pawl in sakhan an suahsan zo ih kah awknak boruak a dai zo. Kah awknak a suak thok hlan tiang phone signal pawl a ngah nain tui dinhmun ahcun Mytel SIM card pakhat lawng hmang a theih, tiah a sim bet. Khuasung innkang lak ih tel siattong pawl cu Mungin khuasung ah inn an san hai ih, innkang ral lo hrekkhat cu a kiangkap khua ah um in khuasung ih kir sal khal an um thu theih a si. Tamakhan khuathar ih tualsungmi pawl cu NUG cozah an lungkimpi thu langternak rak tuahtu khua an si. Palpuah bom ruangah Sami tualsungmi pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng Sami khuapi mizan April ni 1 ah tualsungmi pakhat cu a lo fehnak lamzin ah palpuah bom pal ngah in a nunnak a liam thu tualsungmi pawl cun an sim. Sami khuasung ih um tualsungmi pakhat cu mizan April ni 1 sun nazi 11 hrawngah lo a feh ih lamzin ah palpuah bom pal ngah in a ke pahnih ah nasa zetin hriamhma a ngah hnuah a nunnak a liam. Lo zin a si vekin tuihlan khalah a zawhtu an um. Mizan ah vansiat thlak zetin palpuah bom a va pal ngah. Hi hmun hi tuihlan ah ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak a rak suahnak hmun a si ih, ralhrang pawl umhmun an rak khuar dahnak hmun a si, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Hi lamzin cu ralhrang le mipi ralkap karlak kah awknak a um hnu cun a zawhtu mipi an mal vivo. A ke lehlam veve ah hriamhma nasa zet a ngah. Sizung ah a ranglam in tuamhlawm a si nain a nunnak a liam, tiah a sim bet. Paletwa peng cu Rakhine ralkap AA ih uknak hnuai ah a um ih, tui dinhmun ah kah awknak zianghman a um nawn lo nain a puak hrih lomi palpuah bom pawl khuasung hmun dangdang ih an um lai ruangah thinphan um zet dinhmun a si, tiin tualsungmi pakhat cun simfiangnak a nei. Palpuah bom pal ngah ruangih nunnak liam Sami tualsungmi cu kum 65 ih upa U Laih Thang a si ih ramleng ah a fale pawl hnaṭuan in an um. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnu Chin ramkulh sungah palpuah bom ruangih nunnak liam tualsungmi minung 56 an um zo ih hriamhma ngah minung 30 leng an um zo, tiah Chin ramkulh milai covo pawlkom cun an sim. Chin ramkulh Mindat peng khalah kan dungthla March ni 18 ni ah tualsungmi pakhat cu hmuan a fehnak lamzin ah ralhrang pawl ih kammi palpuah bom pal ngah in hriamhma nasa zet a rak ngah. Ralhrang ṭuan ding dan sirhsan in kaih awknak le sumpai dil ih hringhro awknak a tam vivo. Myanmar ram sungah ralhrang ṭuan ding dan sirhsan ih kaih awknak le sumpai dil ih hringhronak a tam vivo ih kum 18 ihsin kum 35 karlak mino pawl hmun himnak ih tlan an tam vivo thu Khit Thit thuthang ih tarlangmi sungin theih a si. Sagaing ramṭhen Naka peng mahte ukawk theinak nei hmunram ih um Lishi peng ah March thla ni 30 zanlai fangah ralhrang le khualal pawl in khuasung inn pawl ah feh in mino kaihmi an neih thu, mino hrekkhat ralhrang ṭuan ding phan ruangah ramsung suahsan an um, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Minung 18 cu ralhrang in an ko ih an hmin cazin pawl an dil. Ralhrang, palik le venglal pawl in lamzin mi veivak le khuasung inn tiangah lut in an cangvai. Lamzin ih an hmuhmi khal an kai. Tu ah khuasungmi hrekkhat in khuasung an suahsan, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvek thotho in Irrawaddy ramṭhen Dadaye peng Asekali khua ah khualal le venglal pawl in kum 18 ihsin kum 35 karlak ralkap lut duh lo pawl cu minung pakhat ah paisa 10000 pek ding a si, tiin an theihter. March ni 31 ah khuasung mipi hnen ihsin ting 120 an ngah thu theih a si. Sagaing ramṭhen Taw Ṭapan telin khua paruk ah venglal le ralhrang pawl ṭangtlang in Ṭhuankhang veng ih um tualsung mino panga cu hramhram in an kaih thu, ralkap ṭuan ding dan hmang ih an ra kaihmi a si, tiin Khit Thit thuthang cun an tarlang. Cuih hleiah Mandalay ramṭhen Pyawbwe peng Pinmyaing khualal le Cetdweng khualal pawl ṭangtlang in ralkap lut duh lo pawl in thlatin 50000 kuan ding a si thu, paisa pe lotu pawl cu ralkap ṭuan dingah kaih an si ding, tiin tualsung mipi pawl an hringhro, tiah theih a si. Tuiṭum ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Nan zate parah kan lungawi.